Jadi hita, asa tamarende hita jolo, adong so tapasahat. Tunggu, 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 hadir, tunggu. Nggak, nggak, tunggu dulu hadir. Di jolo hita, di jolo hita. Tanya, tanya, tanya. Marende hita sian nomor 279. Pasahat ma sudena na hinoloshonmi. Pasahat ma sudena na hinoloshonmi. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru do Ibana dohot tano dohot laut. Ai guru do Ibana dohot tano dohot laut. Nang pe ditahi jolma rohana do na saut. Nang pe ditahi jolma rohana do na saut. Martangiang ma hita. Allah Bapa kami yang bertakhta tinggi di kerajaan surga, Allah yang kami sembah melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Puji syukur Tuhan, pada siang hari ini Tuhan, kami boleh berkumpul untuk memberikan ulos tujung buat lae kami di sini, Tuhan. Kami mengucap syukur atas penyertaan-Mu, perjalanan kami sampai kami di sini dan keluarga boleh kami jumpai. Biarlah Tuhan, seluruh acara yang akan berlangsung boleh Engkau memberkatinya, Tuhan. Kami merasakan, Tuhan, duka yang sangat mendalam buat khususnya lae kami, Tuhan, yang mana Engkau telah panggil ito kami di sini, Tuhan, kemarin, Tuhan, ke sisi-Mu. Biarlah Engkau yang menjadi penghibur, Tuhan, di dalam keluarga lae kami, keluarga Manullang, keluarga Simanjuntak. Tuhan Yesus, kami akan memberikan ulos tujung buat lae kami ini, Tuhan. Biarlah Engkau yang memberkati apa yang kami lakukan, Tuhan, agar lae kami semakin kuat, tabah di dalam menjalani hari-harinya ke depan ini, Tuhan, tanpa bersama dengan seorang istri. Terima kasih, Bapa. Kami berserah kepada-Mu, Tuhan, untuk acara selanjutnya sampai acara nanti penguburan. Boleh Engkau menyertai sehingga berjalan dengan baik dan lancar. Terpujilah Engkau, Tuhan, ampunkan dosa kami, layakkan kami, Tuhan, menerima berkat-Mu. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berucap syukur dan berdoa. Amin. Jadi pasahat hami ma paniaran, mardokhon hata togar-togar jolo, jolo, adong so tapasahat. Tes, tes. Keluarga ni bere nami. Sude keluarga Manullang. Mauliate ma di Tuhanta ala boi pe hubereng hami bangke ni boru nami on. Alani i pos do roha nami di bere nami asa tongtong martangiang tu Tuhanta, pasahat dalanmu, pasahat dirimu, dung ditinggalhon boru nami on ho. Asi ma rohana, sai ditambai ma pasupasuna tu ho bere. Unang ho lalap tungki mamingkiri parlaho ni boru nami on. Alai harus semangat annon di na laho mangalului kehidupanmu. Asi ma roha ni Tuhan, sai ditambai ma pasupasu tu ho. Ro do hami dison dohot angka tulangmu, tulangmu laen dohot ibotom. Tu ho asa lebih ringan nian perasaanmu di sitaonon na dihadapi ho saonari. Tongtong pos do roha nami, na tu Tuhan i ho mangalualu, asa tongtong ho dipamudumudu, asa tongtong dilehon do semangat dohot hahipason tarlumobi. Di joloan on sai lam marpos ni roha ma ho tu Tuhan i da bere da. Unang larut ho di dalam kesedihan. Songon i ma jolo sahat ni hata nami. Jadi mauliate ma tong, songon i ma pasahat hami sian hulahulamuna, tulangmuna. Dison bere ro hami tulangmuna na ro sian Medan, songon on pajar roha nami, ndang boi hami ro sude, ba marboha bahen ma hita. Ai on do memang na sada dung ni roha sian hami, boto hami do barita i. Na bodari sada jam 8 te, jam 8, bah. Wah, tutu. Songon tu tarsonggot ma iba mambegesa alualumuna i. Berarti kon pasti ma ingkon laho iba tu sanda roha. Jadi tung songon pe molo angka dipasahat songon angka na hamatean songon on, ndang boi guru di hita. Haru guru ni Debata, lan tahi jolma, tangiang sangkap ni Debata do na saut. Hape na saleleng on boto hami do, nunga tung loja hamu dohot inanguda nami Manullang ate, nunga tung loja hamu na paubathon boru nami on. Alai tung i ma huroha tingkina, i ma huroha na tahi ni Debata na terjadi tu keluarga on. Jala saonari nunga tapadokpadok inna na taholongi on. Ba tu bere nami, mangido hami tu bere nami, sai anggiat ma dipasupasu Tuhan hamu tu jolo on. Ile torangi roha dohot pingkiranmuna. Songon i ma nang inanguda nami keluarga Manullang, tongtong ma marpos ni roha inanguda, pasahat tu Debata aha pe na hinaholshononmu di rohamuna. Gabe songon on hamuna gabe dilahaon nunga magodang nuaeng on ate. Alai i ma sangkap ni Debata do i da inanguda, pos roham, pasahat ma tu Debata sudena angka arsak dohot ngolu ni rohamu. Ai molo hita do, ai so na adong taboto manang sadihari hita mandapothon Tuhan i. Molo songon na didok ni Jakobus 4:14 i na, ndang diboto hamu ari aha na masa, ari marsogot, ai songon timus do on. Jadi ndang adong taboto manang sadihari, ai songon timus, bagan timus, satongkin do ro, satongkin do laho. Jadi so do hita tapasahat ma dirinta tu Debata. Jadi tu bere nami, asa tongtong ma marpos ni roha, tongtong ma pasahat diri tu Debata, asa Debata na mangalehon, mangaramoti dohot mamasumasu manang aha pe na niulam, manang aha pe gogom dohot pingkiranmu, i do hata sian hami. Jala marhite on di hamuna di keluarga bere nami, naeng pasahaton nami ma ulos tujung tu hamu, asa manujung na uli, manujung na denggan ma on di bere nami, asa anggiat tu joloan ni ari on lam ungkap roha ni Tuhan, lam tarpasupasu bere nami. Jadi marhite on hupasahat hami ma ulos tujung tu bere nami. Jadi on ma bere, ulos tujung di bere nami, manujung na uli, manujung na denggan ma di bere nami, sai anggiat ma tu joloan on dipasupasu Tuhan bere nami. Jadi songon i ma sidohonon nami tu bere nami, holan hata, songon hata na situatua ma dohonon nami. Bagot na madungdung ma dipilopilo marajar. Sai ma hamu sian bere nami angka na lungun, ro ma angka na jagar. Hata togartogar sian hami tulangmuna. Pasahat hami ma tu bona ni hasuhuton.